Te soovisite näha, leitend? Reamees, siin on üks kiri, mille te peate viivitamatult toimetama Oberstants Kalmule. Aga leitend, me oleme täiesti ümber piiratud. See on käsk! Meie noore riigi saatus ripub juukse karva otsas. Sellest kirjast oleneb väga palju. Kas te saate aru oma ülesande tähtsusest? Just nii, leitend. Härra Oberst, mul on sõnum Kuperjanovilt. Aha, väga hästi siia jõudsite. Reamees! Jah. Mul on vaja, et te viiksite Kuperjanovile vastukirja. Ma ei tea, kas ma suudan. Reamees! Mul ei ole mitte kedagi teist saata. See on meie ainus lootus. Just nii. Leitnend! Reamees. Mul on kiri Oberst Kalmult. Väga hea. Tule töö. Reamees! Võid veel ühe kirja Oberst Kalmule viima. Ma ei tea, kas ma suudan. Ma ei paluks sult seda, kui see ei oleks ülioluline. Just nii. Thank you.
Kondoomla! Tule vaata, kas see on suitsu peas. See võib olla klinalastrik.